Theklongdam lo, theklongdam lo, akhirlo, akhir kiding kita chinilo. Dak Kopili arlo ke non dak Phelangpi angkang langdamlo pulotangte, ahoi ke jasemet dak Forest Bazar pulo, dak Council tax gate atilo. Seta la ahoi pen kecheng hok ha Kopili alangroi adolong an ke langdamlo pulotangte dak ke Karbi arong Phelangpi veng dak la edot det la erong det dodun ringan kan. Anke laso alongle ke ajir keding pen kesan lo lake PGR, VGR alongle. PGR, VGR alongle pulotangte lake Laso apot ke itum kehang aparam ajirding. Kehang aparam ajirding pulo seta along arlo lapuson kachari kachelon atum laso alam ardi kipipe ajoine pen non kopilo keman ke, keman ke non ke jo, hem ati kubrong si itum ereng sopok. Ereng kesopok athe bang lake kopilo, bang aphai ong mana pulo, aphai onglo pulotangte lake hala aning kethe mate confidence ke lake angsusi thek. Aphai ong mana kente. Itum komatne aphan chok seta, theng seta, langrok seta, langji seta, itum aphan komatsi pisnang. Chok na di unit. Lapen anparta itum methang a-council along arapsi. Bang, komatne kecheng kebe, bang seta itum anghoi pek dia. On ko bang anghoi pek dia. Hala aning kethe mate confidence abang ke aphai ong bat ong lake. Lasi non ta jo. Ilitum aphan ereng nangpasopoplo. Athema aphai ong apotlo. Konat ma aphai ke-ong, bang kecheng kebe aphai ke-ong, hadak ereng sopoplo itum. Sotpoti sothajan ereng sopoplo ke. Lasonsi along kaprek kaprek ta sopoplo. Dak havar kehar adu, Samugri along ta, hak kedamtang aningkan. Karbi Anglong tangki de hutta, Terang sangko ta dak itum areng sopoplo dak ta. Halaso ta police le lele sopoplo dak ta apran le dak. Karbi Anglong tangki de hapun. Pu lasonsi ereng sopop nangmomlo itum. Lasi non abang ke, non aphong Karbi Anglong along isi akeme lo, isi positive akeme lo bang lahelo. Pini ke party, dhormo, chipupe pirsong, chipupe pir pen kadokave ta Karbi avi pu, chelang pensi kadokave ta ili isi ingthir isi ta isi isi ta isi ta bang pet pen chesong apot ning arongpiklo. Lasi laso ateng si damnangpo mo ke asong asong chibungre pen te mo chokchelo ta. Asong asong chibungre pen keprat lo ta. Lasi pini rat aphan choningrilo, la asong asong chibungre abang ke chokchelo lake. Chok akoi dunri. Ining isi, ining isi chesong nangpo laso kemang pleng. Det an, achun pin an chesong nangpo. Hello, rat aphan choningri. Non amat ke ning thethe pu ningje nodakpo, lapen ning the-o pu ningje nodakpo, non amat ke kachingvaiji pu apot kachingvai along dunpo lahelo. Lasi kachingvai apotsi kehang apot chingvaipo, lapen jongsi kachingvai along jongsi rat aning kethe alam ave, rat ning theklong alam ave, rat aning samching alam ave, klangkle tangte, hala rat aning chetai de hala song to lake, konsensi erang ke atheng ave chai dak. Lahelo. Ajakong kachelong lo, athe abang ke lake aphai do apotlo. Simple lake, joypik. Pirthe along ke komatsi aphai ke-ong ma lapu no recho lo lake. Adai di piang tung ke neli abang ke ha ningkan pharo ke sirkep ra phokep ra isi aningkan pen nangkachari nangkachelon ke cheng aning ningkan pho, ningkan kep, ningkan kep, ningkan ingkoi, ningkan ingkoi ra phokep damlet pu ningkan throksi kep ada. Pini arni bang dok pada to kisi ke pi atum aphan kerek ning ningje ser hai bang. Kachari angbong kangni tu ningje haihe putangte avedet ko lake. Lalo kechokche abang ke, neli jong asong mane jong tu jong apor abang ke neli. Pudam kutula athema asong asong aphan jong putangte atum ako cepat tinggi. Lasi neli monit amen ra sung tung telo, lapen asong amen ra sung tung telo, seta itum kachari along kechokche. lake chekebe atum mata bulu tang mata dora bulu ponlo. Mata lo chok cheke. Lahelo, lasi non abang ke itum song party dhormo mudra men chipati tim pensi non ke, laso ke nangchokvek nangji, dongpik nangpo, compromise nanglo, lahelo, ini. Lake dovekji, lasi muhata neli pu-etlo. Dak komane komane asong atum ali ke pensi pantokok tahai, si neli pulo. Kadokave ta neli laso asong si do, laso asong si do pu non elopso apor aphan neli pu nangpo. Laso akemang kechunji aphan putangte kadokave ta ne Karbi pu-an si chematha chot nangpo. Ne Karbi pu chematha chotnoi, laso akemang plengji pule ningje thipo kadokave ta. Lahelo, rat atum jongsi neli laso asong, laso asong si do pu chematha ronglo, pu lake itum lake virdak pu lake, jutkok pu lake. Lasi la, hala asong atum, asong atum puna, la puna kachingvung pon abang ke lake kroidunde noi. Epeng det si itum dothit nangpo, lahelo, chuningri abang ke. Akesong angdeng ke pulo ke, si tethi reng tereng. Kopima kechak nangke kechak det ko. Athema non le pachunche putangte ningkan ke hoi hoi, pita vir ko kente. Puta kevir, puta kevir. Lasi kachesong pen thok ini. Kesap tang, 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 tang. Keso pen kethi, kachingkoi pen kethi ke batai si detji. Seta bang akeng bang aber ke dolo putangte lake arnivang nangkethi dolo ke. Ai ta kethi dolo ke. Lasi bang sarpalam thilo Hindi pen ta. 100 बार मरने से एक बार मरना अच्छा है pu ke di. Batai paro kethi pen batai si dolo. Lahelo. Lahelo. বেলেগ নাই। যিসকল তাত PGR, VGR মাটিত যিসকল তাতে settle কৰি আছে, সেইটো illegal। গোটেই এইটো PGR, VGR মানে মানুহসকল তাত ঘৰ বনোৱা বা তাতে খেতি কৰা, আমিতো কৈ আছো, অহৰহ কৈ আছো, তাত eviction কৰিব লাগে বুলি আমি কৈ আছো। তাতে কি হ'ল, পকী সমষ্টিত তাত PGR মাটিত থাকি তাতে কমচে কম বিহাৰী ভোটাৰ তাতে কমচে কম 17,000 মান আছে। আৰু যিবিলাকে ভোটাৰ লিষ্টত নাই, বেছি আছে। তো কি হ'ল, তাতে eviction নকৰাৰ কাৰণে তাতে কাৰ্বি মানুহ তাতে মাৰ্জিনেলাইজ হৈ গ'ল, নাম্বাৰ ৱাইজ মাৰ্জিনেলাইজ। তো গতিকে মাৰ্জিনেলাইজ হোৱাৰ কাৰণে এতিয়া আমাক তাত এতিয়া কি হ'ল, আমাৰ মানুহকে এতিয়া মাৰি আছে তাত। কথাটো হৈছে নাম্বাৰ দিয়ে। আমাৰ নাম্বাৰে বাঢ়ি আছে। সেইকাৰণে চিধা কথা কৈছো, 20 তাৰিখত যিটো মিটিং হ'ব, তাতে যদি কাউন্সিলে ইভিকশ্যন নকৰাৰ কথা যদি কয়, যদি কয় তাত কাউন্সিল মাটিৰ পৰাই আমি আৰম্ভ কৰিম। কৰি থাকিম। আমি আন্দোলন কৰি থাকিম, কিন্তু আমি do or die। আমি যেতিয়ালৈকে এইটো ইভিকশ্যন নকৰে, আমি আন্দোলন কৰি থাকিম, কৰি থাকিম, যেতিয়ালৈকে এইটো ইভিকশ্যন নহয়। সেইটো চিধা কথা কৈছে। RNWS, RNSS যিটো সংগঠন আছে, সেইটো আমি terrorist organization হিচাপে এতিয়া ইয়াত যিবিলাকে ইণ্ডিজিনাছ ফাণ্ড, যি কাৰ্বিসকলক কলম্বাছ বুলি কৈছে, কলম্বাছ বুলিয়ে কৈছে, বিষ্ণু প্ৰসাদ ৰাভা কৈছে। এতিয়া আমাক ইয়াত ইণ্ডিজিনাছ মানুহকে ইয়াত মাৰিছে এতিয়া। তাৰমানে যিবিলাকে বাহিৰৰ পৰা আহিছে, ইয়াত টেৰৰিষ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন বনাব চেষ্টা কৰিছে, মাটিটো আমাৰ পৰা, আমাৰ হাতৰ পৰা ল'ব বিচাৰি আছে এতিয়া। সেইটোকে আমি এইটো কথা আমি জানিলো। গতিকে চৰকাৰে এইটো RNSS বুলি যিটো অৰ্গেনাইজেশ্যন, এইটো বন্ধ কৰিব লাগে, সোনকালে এইটো বেন কৰিব লাগিব, বেন কৰিব লাগিব। আৰু যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন নকৰে, চিধা কথা, বেলেগ একো নাই, ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন নকৰে, আমি যুঁজি থাকিম, আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম, আমি ঘৰ বাৰী এৰি পেলাই আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম, যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন নকৰে। চিধা কথা। তেতিয়ালৈকে বজাৰ পুৰা বন্ধ ৰাখিব নেকি? বজাৰৰ বন্ধ কৰা সেইটো আমি আলোচনা কৰিম। আমাৰ ইয়াত দল সংগঠন আছে, ইয়াত ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, ইয়াত তো গতিকে যিবিলাকে ইয়াত ইণ্টেলেকচুৱেল মানুহ আছে, চব লগত আমি মিলি পেলাই সেইটো বন্ধ কৰা নকৰা কথাটো আমি আলোচনা কৰিম। এইটো এতিয়া মই নকওঁ এইটো। এতিয়া এই ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ কাৰণে কিবা কঠিন হ'বনে নাই? এতিয়া মেট্ৰিক এক্সাম চলি আছে। সেইটোতো on humanity ground, এইটো এক্সেম্পশ্যন আমি কৰিব লাগিব। আমিওতো বুজো, যিবিলাকে পৰীক্ষা চলি আছে, যিবিলাকে মেডিকেল ইমাৰ্জেঞ্চি আছে, আমিতো এইটো এক্সেম্পশ্যন দিব লাগিব। আমিও বুজো এইটো। হা, মই চিধা ক'লো, ডেম'ক্ৰেটিকেলি পিচফুলি আন্দোলনটো চলি থাকিব, সেইটো কথা কৈছো। যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন নহয়। যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন নহয়। আৰু এতিয়া যিটো মিটিঙলৈকে মানে এতিয়া যেনেকে মাৰ্কেট বন্ধ কৰি ৰখা হৈছে, এই মাৰ্কেট কণ্টিনিউ বন্ধ থাকিব নেকি যেতিয়ালৈকে মিটিঙৰ হয়, এইটো বন্ধ থাকিব লাগিব। আৰু মিটিংটো 20 তাৰিখত হ'ব। তো গতিকে আমি সেইটো ভিতৰত আমি বন্ধ কৰিব লাগিব। আৰু এনেই চৰকাৰক কিবা ক'ব বিচাৰে নেকি? হয়, তো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যিবিলাকে শাসন কৰি আছে, যিবিলাকে তাতে বহি আছে, মই পাৰ্টীৰ কথা নকওঁ এতিয়া বৰ্তমান, পাৰ্টীৰ কথা মই নকওঁ, আৰু যিবিলাকে শাসন কৰিছে এখেতৰ নামত মই নলওঁ, কিন্তু মই ক'ব বিচাৰোঁ যিবিলাকে এতিয়া, যিসকলৰ হাতত ৰেছপনচিবিলিটি আছে, ইভিকশ্যন কৰিব লাগিব, আৰু যদি ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে, তেতিয়াহ'লে ৰিজাইন কৰক। যদি নোৱাৰে, ৰিজাইন কৰক। আমি আন্দোলন কৰি থাকিম। Go back!